Prezidente Repúblika José Ramos Horta hasoru malu ho Primeiru-Ministru Malázia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, hodi kontinua fortalese liután relasaun bilaterál, liuliu diskute kona-ba dezafiu no preparasaun ne'ebé Timor-Leste presiza halo iha integrasaun Timor-Leste ba Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku, ASEAN. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nasaun Malázia nu'udar nasaun ida ne'ebé halo parte ASEAN, no ninia esforsu hodi ajuda Timor-Leste integra ba ASEAN, no apoiu kedas tempu independénsia. Malázia sempre apoia Timor-Leste, no úniku nasaun ne'ebé oferese loke Timor-Leste nia embaixada gratuita, no sosa tan viatura ba embaixadór no osan hodi halo despeza baibain nian. Laureadu Prémiu Nobel da Paz hatutan, iha enkontru ne'e ko'alia kona-ba preparativu Timor-Leste nian atu asume prezidénsia ASEAN iha tinan 2029. Primeiru-Ministru Anwar Ibrahim, nia belun boot Timor-Leste nian, nu'udar prezidente ASEAN, nia hamutuk ho kolega líder sira ASEAN, halo desizaun unánime simu Timor-Leste nu'udar membru. Iha kooperasaun ne'ebé la'o di'ak, hahú kedas tempu independénsia. Malázia sempre apoia ita, úniku país ke hahú ita loke embaixada ne'e, embaixada grátis, sira fó fatin, ita la selu, fó tan kareta ida, i fó osan uitoan para despeza baibain nian. Primeiru-Ministru Doutór Mahathir, nia úniku Primeiru-Ministru ASEAN nian ke vizita ita, liu independénsia. I Malázia mós partisipa iha INTERFET, forsa internasionál, partisipa iha forsa ONU nian, iha krize 2006, sira partisipa tinan rua. Ne'e duni relasaun metin, i tanba ne'e maka ha'u rasik mai, dala hira ona, Primeiru-Ministru mai, i enkontru ne'e ko'alia mós kona-ba preparativus ita-nian atu tama ASEAN. Ami ko'alia kona-ba infraestruturas, hanesan aeroportu, la'o ka la la'o. Ha'u hatete, oras daudaun, ita haree kuaze ke la la'o, kuaze ke paradu hela. Primeiru-Ministru ita-nian, Xanana, mós preokupadu ke konstrusaun aeroportu ne'e devia hahú fulan neen liubá tiha ona. Kompañia Indonézia rua mak simu kontratu. I to'o agora, ladún ba oin. Governu ita-nian tenke haree ida-ne'e, se lae, la iha posibilidade aeroportu Dili atu prontu iha 2028. Segundu lugár, hotéis. Ita hatete beibeik, ita rasik hatete, ita presiza hotel. Ema hakarak halo investimentu ba hotel. Maibé Ministériu Justisa, Ministériu Ekonomia, Turizmu, la book an, hanesan asina terrenu ne'ebé dezignadu ona ba kompañia sira-ne'e hakarak loke hotel. Ne'e mós urjente. Fulan neen tiha ona, la iha buat ida ke la'o kona-ba lisensa oan ida simples. Iha rai sira seluk, 24 horas, 48 horas, desizaun halo. Iha Timor-Leste sempre komplikadu liu. Ita sempre ko'alia bolu investidór, bolu investidór. Mas investidór kuandu mai, obstákulus oioin. Ministériu sira, em vez de kolabora para simu investidór sira, lae, komplikasaun ba mai. Orsida problema terrenu, orsida ministériu ida hatete ida, ministériu ida hatete buat seluk, ba Konsellu Ministrus mós la adianta. Ne'e mak preokupasaun boot, se ho demora nune'e, hotel de cinco estrelas ke tenke halo ne'e bele prontu. Investidór balun sira iha ne'e, ne'ebé besik Primeiru-Ministru Anwar, investidór indonéziu, sira hatete, se fulan Jullu ne'e, ne'e hanesan deadline ona. Se governu la iha desizaun, sira hakiduk, tanba sira labele kumpre promesa ruma atu halo hotel prontu 2028. Entaun, ne'e, buat sira-ne'e ami ko'alia hotu. Primeiru-Ministru Xanana hatene, Señór Vise-Primeiru-Ministru Kabual Lai hatene, iha sira-nia liman para aselera prosesu ne'e. Embaixadór Timor-Leste iha Malázia, Lizualdo Gaspar, halo rezumu. Prezidente Repúblika halo enkontru importante ho Primeiru-Ministru Malázia, hodi hametin liután relasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e. Bainhira Timor-Leste atu asume prezidénsia ASEAN, governu Malázia apoiu no sira disponibiliza iha área ne'ebé maka Timor-Leste presiza. Klaru ke kuandu ita anunsiu ita-nia intensaun atu sai prezidente ba ASEAN nian, governu Malázia nian apoiu tebes, i sira disponivel katak bele apoiu Timor-Leste iha área saida de'it maka ita presiza. Iha área infraestrutura mós sira-nia kompañia sira prontu atu bá apoiu, i área kapasitasaun ba rekursus umanus, harii sistema para oinsá maka bele fasilita ita sai uma-na'in, sira prontu, ne'ebé fila fali ba ita atu identifika área ne'ebé maka prioritáriu sira ne'ebé maka ita presiza Malázia nia tulun. Hafoin remata enkontru, Prezidente Repúblika ho delegasaun kontinua kedas ba Hotel Hilton Kuala Lumpur, halo lansamentu livru kona-ba The Rising Sun, Timor-Leste's Journeys to Peace and Development.